Muy buenas chicos, ¿cómo están? Hoy les traigo un nuevo video en el cual hablaremos sobre los focos de ocultación cardíaca. Para entender el tema focos de ocultación del corazón, necesitamos dibujar el tórax. Lo vamos a dibujar en dos partes. En el lado izquierdo vamos a dibujar la cara anterior de la caja torácica, es decir, a nivel óseo. Y en el lado derecho vamos a dibujar la cara anterior del tórax, pero a nivel superficial. Aquí tenemos un dibujo de la estructura anatómica del corazón. Sabemos que el corazón se encuentra a nivel del tórax. Y en este podemos encontrar los siguientes detalles. Tenemos dos cavidades en la parte superior conocido como aurícula y dos cavidades inferiores conocidos como ventrículos. Sabemos que la aurícula derecha se comunica con el ventrículo derecho a través de la válvula tricuspidea. También sabemos que la aurícula izquierda se comunica con el ventrículo izquierdo a través de la válvula mitral. Los ventrículos que se encuentran en la parte inferior del corazón también se comunican con los grandes vasos sanguíneos del corazón, como son la arteria pulmonar y la arteria aorta. El ventrículo derecho expulsa la sangre a través de la arteria pulmonar, a través de la válvula pulmonar. El ventrículo izquierdo, haciendo lo mismo, expulsa su sangre a través de la arteria aorta, a través de la válvula aórtica. Vamos a relacionar ahora estos dibujos que tenemos aquí. En la parte izquierda tenemos la caja ósea del tórax, en el cual podemos evidenciar los siguientes detalles anatómicos. En la parte media de la región anterior tenemos un hueso que se llama esternón, que se puede evidenciar también en el dibujo derecho. Ahora, este esternón tiene una parte superior que se llama manubrio, en el cual se articula con la clavícula, que es un hueso que delimita la caja torácica en la parte superior. Y en la región lateral del esternón se articulan las costillas. Sabemos que existen 12 costillas en cada lado del tórax, pero para aprender de manera didáctica el tema de ocultación cardíaca solo hemos dibujado 7 costillas. Aquí en la parte superior del esternón podemos evidenciar cómo éste se articula con la clavícula, con la primera costilla, la segunda, la tercera y la cuarta y así sucesivamente. Vamos a hacer un pequeño copie de esta región de aquí para poder explicar un detalle que es bien importante. Vamos a dibujar la parte superior del esternón, conocido como manubrio. Sabemos que este se va a articular con la clavícula, con la primera costilla, con la segunda costilla y así sucesivamente. Es de vital importancia que ustedes conozcan qué es el espacio intercostal. Es aquel espacio limitado entre dos costillas. Aquí podemos evidenciar el primer espacio intercostal, porque está delimitado entre la primera costilla y la segunda costilla. Aquí en la parte superior tenemos un espacio que abarca entre la clavícula y la primera costilla. Este espacio no es un espacio intercostal, simplemente es un espacio muerto. Ahora, en la parte inferior tenemos al segundo espacio intercostal que va a estar comprendido entre la segunda costilla y la tercera costilla. Y bueno, así sucesivamente van a ir formándose el primer espacio intercostal, segundo espacio intercostal, tercer espacio intercostal y así sucesivamente. Ahora, vamos a comprender dónde se encuentran los focos de ocultación. El primer foco que vamos a ver se llama foco aórtico. Este foco se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde derecho del esternón. Segundo foco de ocultación, foco pulmonar. Este se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde izquierdo del esternón. Una vez comprendidos los dos primeros focos de ocultación, como ser el foco aórtico y el foco pulmonar, vamos a pasar del dibujo izquierdo al dibujo derecho, para ubicarnos más o menos en qué región se encontrarían del tórax. Aquí tenemos un detalle curioso. Resulta que la arteria aorta sale del ventrículo izquierdo y la arteria pulmonar sale del ventrículo derecho. Pero resulta que los tenemos aquí a nivel de los focos de ocultación invertidos. ¿Por qué? Aquí tenemos un dibujo de las estructuras anatómicas del corazón, en el cual podemos evidenciar que la arteria pulmonar que sale del ventrículo derecho se cruza al lado opuesto
Igual ocurre con la arteria aorta que sale del ventrículo izquierdo, este pasa hacia el lado derecho. Es por eso que en los focos de ocultación lo tenemos en esta posición. El siguiente foco de ocultación se conoce como foco tricuspidio. Este se ubica en el borde izquierdo de la base del apéndice cifoide. El siguiente foco de ocultación se conoce como foco mitral. Este se ubica a nivel del cuarto o quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierdo. De referencia se encuentra cerca del ápex del corazón. También es muy frecuente encontrar este foco ocultatorio accesorio, que se encuentra a nivel del tercer espacio intercostal, borde izquierdo del esternón, también conocido como foco ocultatorio accesorio de Erb. Y esos son los focos de ocultación. ¿Para qué me sirven los focos de ocultación? Para poder escuchar los ruidos del corazón. Es decir, yo agarro un estetoscopio y puedo ocultar en los focos los ruidos del corazón del paciente. En el siguiente video vamos a hablar de los ruidos cardíacos, que son principalmente dos fisiológicos, pero vamos a hablar de 4 ruidos. No te lo pierdas. Bueno, llegamos al final. Si realmente te gustó este video, por favor, déjame tu like, suscríbete a mi canal, actívame la campanita de notificaciones para que seas el primero en enterarse cuando vuelva a subir un nuevo video. Y además, déjame en los comentarios qué temas me sugieres para mi siguiente video. Conmigo será hasta una próxima ocasión.